Halo pemirsa Anton Channel ID, kembali lagi di Anton Channel ID. Tema kali ini membahas tentang ilusi alam Melayu Mahbangsa yang digagas atau yang diproklamirkan oleh negara Malaysia, di mana ilusi alam Melayu Mahbangsa menjadikan pusat peradaban Nusantara. Namun gagasan itu ditolak oleh seluruh rakyat Indonesia, di mana gagasan itu terlalu berhalusinasi. Di sisi lain, rakyat Malaysia tidak mencerminkan peradaban Nusantara. Justru mereka, para rakyat Malaysia, mengikuti peradaban negara-negara barat. Di video kali ini ada seorang warga Malaysia yang melihat tentang negaranya belum sepenuhnya merdeka. Mari kita lihat reaksi warga Malaysia dan saksikan video yang satu ini, dan jangan lupa subscribe. Sepenuhnya lah. Adakah kita merdeka hanya dari segi fizikal luaran, tapi dari segi dalaman kita masih lagi memeluk ideologi luaran? Tanah ini merakam nama ribuan pahlawan. Apa benda ni? Takutnya kenapa gelap ni? Perjuangan memerdekakan bangsa dari kancah penjajahan. Itu senjawi dia ya Allah. Oh, bagus video ni. Macam first kita angkat bahasa Melayu, Jawi. Atas mandat dan janji kesetiaan, Ya, Sundang. identiti watan ini dipertahan. Ada keris kan? Kita angkat identiti kebangsaan untuk Melayu lah. Kenapa? Quran lah. Dengan darah dan air mata. Apabila nampak keris dan juga Al-Quran, bangsa Melayu dia seiring dengan agama Islam. Bukan soal kenangan atau warisan. Tak, ada jatuh negara. Okay, baguslah. Surely ni video pasal siapa Tetapi identiti. Bahasa dia macam kena fikir baru faham. Apabila kita dah lama merdeka, kita lupa identiti kita. Adakah kemerdekaan itu satu realiti? Kenapa ada orang kat belakang tu? Soal siapa raja, siapa tuan, siapa berhak tentukan haluan bangsa masih kekal dijajah. Yang menyambut itu memberi gambaran bahawa apabila jatuhnya identiti kita, kita kena bangkitkan kembali rasa bangga kita, rasa hebat kita terhadap ketuhanan kita lah, iaitu bangsa Melayu. Okey. Tutup. Okey, yang pertama ditunjuk tanjak. Dia melambangkan tentang kehebatan seorang Melayu Muslim lah. Kemudian ada Sundang, menunjukkan orang Melayu dulu lebih menunjukkan erti perjuangan tu. Tu Sundang tu adalah salah satu simbolik lah. Kemudian Al-Quran. So Melayu, dia disandingkan dengan Al-Quran sebagai dia punya jalan hidup. Bukanlah maksudnya Melayu itu berdiri sebagai orang Melayu sahaja. Jatinegara itu adalah sebagai sebuah lambang negara yang harmoni, lengkap dan berperlembagaan. So dekat ujung video tadi, dia cerita tentang orang Melayu tu dia dah berbusana lengkap. Kemudian dia seolah-olah ditarik, dicatur oleh satu kuasa yang dia mungkin tak nampak secara tidak sedar. Akhirnya dia dikawal oleh penjajahan secara halus. Dan akhirnya sedikit sebanyak identiti orang Melayu Muslim terhakis dan hilang di tanah air kita sendiri. Tentang video tadi kan, apa yang saya kagum lah, kita soal tentang kemerdekaan. First kita tunjuk tengkolok bangsa Melayu. Lepas tu kita tunjukkan tulisan Jawi, Al-Quran, dan ni nampaklah bahawa Melayu dan Islam tu dekatlah bagi kita. Kita merdeka, kita berpegang pada kekuatan bangsa kita, dan dalam masa sama kita berpegang pada syariat agama. Di akhir video itu kita detik, betulkah kita ni sebenarnya merdeka? Adakah kita merdeka hanya dari segi fizikal luaran, tapi dari segi dalaman kita masih lagi memeluk ideologi luaran? Kita tidak mengamalkan Islam itu secara syumul, kita masih lagi mempertikaikan ketuhanan bangsa kita, dan Melayu sendiri itu yang menentang ketuhanan bangsa itu dengan bersikap apologetik kepada bangsa-bangsa lain. Di manakah rasa merdeka kita? Adakah kita bangga dengan kemerdekaan kita? Video ni sebenarnya satu vision yang kita buat dekat Pertiwi ni untuk bersempena dengan Hari Kemerdekaan yang bakal berlangsung 31 Ogos. Kita cuba membawa satu pendekatan ataupun satu naratif mesej yang agak berbeza daripada mesej kebiasaan orang ambil lah. Bila mana ceritakan tentang kemerdekaan negara kita ni, orang biasa tunjuk kepada tarikh 31 Ogos tu bila kita berjaya keluar daripada penjajahan British, Suruhjaya British keluar daripada tanah Melayu.
dan kita menyambut tarikh tersebut sebagai tarikh kemerdekaan. Tetapi dalam mesej video ni kita cuba nak membawa satu mesej yang lebih mendalam, yang agak berbeza bila mana kita memperkatakan tentang mungkin kemerdekaan itu perlu difikirkan semula. Mungkin takrifan kemerdekaan itu kita perlu lebih dalami, dan bila mana kita memahami tentang makna sebenar kemerdekaan, mungkin kita belum merdeka lagi. Sebab menyentuh tentang kemerdekaan, lawan kata kepada kemerdekaan adalah dijajah ataupun penjajahan. Jadi boleh saya kata penjajahan yang berlaku ke atas tanah kita ini sejak daripada Portugis 1511, kemudian berlaku beberapa siri-siri perubahan penjajah datang ke negara kita, ia masih lagi terus dijajah kerana walaupun kita telah berjaya mendapat kemerdekaan daripada British ketika 31 Ogos 1957, tetapi beberapa aspek tentang sosio budaya, tentang identiti kita, tentang sistem negara yang kita guna, kita masih lagi mengambil beberapa acuan-acuan daripada British. Sebab British pun tinggalkan negara kita ni dalam keadaan yang masih mengguna pakai beberapa sistem. Dalam contohnya parlimen kita pun menggunakan sistem daripada British. Jadi ini semua menunjukkan beberapa sudut-sudut yang kita perlu melihat semula, adakah benar-benar negara kita sudah merdeka sepenuhnya. Itu sebenarnya mesej secara umum yang kita nak cuba kupas dan kita bawa dalam mesej video inilah. Bagi pendapat saya, Malaysia masih belum merdeka sepenuhnya lah, kerana masih lagi banyak isu seperti bendera terbalik kan, masih lagi ada mempermainkan jata negara, masih ada lagi yang tidak faham rukun-rukun negara. Even lagu negaraku pun sendiri masih ramai yang tak hormat. Bila kita dengar lagu negaraku, kita sendiri tak berdiri untuk hormat lagu negaraku kan. Kenapa jadi begitu? Sebab kita sendiri masih tak faham identiti negara kita lah. Menyentuh tentang kemerdekaan ini bagi saya lah, dia adalah satu aspek yang paling besar tentang kehendak. Biasa kita kesentuh tentang orang yang belum merdeka ni hamba lah. Hamba ni memang dia punya kehidupan dia ataupun diri dia sendiri adalah seorang yang tidak ada kehendak hidup. Bila mana kita tengok dalam negara kita sendiri, adakah negara kita mempunyai satu kehendak? Adakah pemimpin kita ataupun masyarakat rakyat kita mempunyai satu kehendak yang bebas untuk menentukan bagaimana seharusnya negara kita menentukan cara untuk kita berpolitik, cara untuk kita berekonomi, cara untuk kita menentukan hubungan antara negara kita dengan negara luar. Jadi ini semua satu bentuk kehendak-kehendak yang perlu kita bebas. Bebas dalam arti kata kita mempunyai satu hak yang sepenuhnya untuk kita tentukan bagaimanakah cara untuk kita bernegara. Itu maksud kemerdekaan yang bagi saya kita perlu betul-betul faham lah. Itu maksud sebenar merdeka kita. Oke teman-teman, telah kita saksikan bersama-sama reaksi orang Malaysia ketika negaranya belum sepenuhnya merdeka. Jika teman-teman suka dengan video ini, silahkan teman-teman like, komen, dan subscribe supaya channel ini kedepannya biar tetap hidup dan tidak cepat dipanggil Tuhan Yang Maha Esa alias meninggal dunia. Oke teman-teman, sebenarnya negara Malaysia ini adalah merdeka karena diberi hadiah oleh penjajahnya yaitu Inggris. Berarti Malaysia itu belum sepenuhnya merdeka karena masih ada campur tangan dari negara penjajah yaitu Inggris. Dan kita lihat bersama-sama reaksi beberapa orang Malaysia tentang negaranya belum sepenuhnya merdeka. Bahkan ada orang Malaysia yang mengatakan bahwa Malaysia ini sebenarnya tidak pernah dijajah oleh penjajah Inggris. Dan sebagian masyarakat Malaysia berpendapat bahwa negara Malaysia ini sebenarnya tidak dijajah. Dan ada juga sebagian masyarakat Malaysia bahwa Malaysia ini sepenuhnya belum merdeka karena mereka sadar bahwa negara Malaysia ini merdeka karena diberi hadiah oleh penjajah. Dan jadi ada beberapa kelompok masyarakat yang mempunyai tafsiran berbeda tentang negaranya sendiri. Ada yang mengatakan tidak pernah dijajah, ada pula yang mengatakan pernah dijajah, ada yang mengatakan negara Malaysia ini sepenuhnya belum merdeka, ada pula yang mengatakan bahwa Malaysia ini sepenuhnya sudah merdeka dan berjuang melawan penjajah, ya sama seperti Indonesia. Itulah masyarakat Malaysia tidak kompak, tidak seragam tentang arti kemerdekaan bangsanya sendiri. Dan ini tentunya berbeda ya dengan negara kita, dan semua sepakat bahwa negara kita Indonesia ini merdeka dengan tumpah darah, dengan berperang merdeka di bawah kaki sendiri. Oke teman-teman, itulah negara jika merdekanya ini tidak perang melawan penjajah dan hanya diberi hadiah oleh penjajah. Memang ada resiko-resiko tertentu, yaitu salah satunya adalah warisan dari negara penjajah itu sendiri.
Oke teman-teman, sesungguhnya Malaysia ini adalah negara persekutuan, atau bisa dikatakan Malaysia ini adalah negara persemakmuran Inggris. Jadi banyak sekali negara-negara persemakmuran Inggris, ya seperti Malaysia, mungkin Singapura, Australia, India, dan masih banyak sekali sebagian negara Arab adalah negara persemakmuran Inggris. Jadi harus di bawah kendali negara Inggris. Jadi kalau bisa dikatakan negara-negara persemakmuran Inggris ini belum sepenuhnya merdeka. Karena arti merdeka ini adalah ketika negara itu tidak ada intervensi dari negara manapun. Itu yang dikatakan merdeka. Kalau negara tersebut dibatasi oleh negara-negara asing, itu jelas sepenuhnya belum merdeka. Seperti warga Malaysia yang baru kita lihat, ini benar adanya. Yang namanya merdeka ini sepenuhnya tanpa intervensi, bebas. Bebas berpolitik. Apapun itu bebas. Itulah yang dinamakan merdeka. Dan ya seperti negara kita Indonesia ini sepenuhnya sudah merdeka tanpa intervensi negara manapun, mau berbuat apapun itu bebas ya teman-teman. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silahkan teman-teman komentar di bawah kolom komentar. Cukup sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.